bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 4 Zilyet 2026. E dabor nou vwar ki annan dan bilten tanto. Dan bilten tanto, nou vwar Sekreter Zeneral pour Tourizm kot Nasyon Ini ki'n vizit Lakademi Tourizm e apre sa, vizit bann Minis Tourizm Afriken ki isi Sesel. Airtel i anons nouvo package internet la ki'n lans son network 5G. Osi dan bilten tanto, nou revwar en pe sa demonstrasyon drone ki ti annan Stad Linite dan kad selebrasyon lendepandans Sesel. Bann etidyan lekol segonder Praslin ki'n partisip dan sanpyona atletik in ganny rekonpans avek lotel Le Duc de Praslin. E nou konmans nou bilten. Sekreter Zeneral pour Tourizm kot Nasyon Ini, Manmzel Sheikha Al Nowais, in vizit Lakademi Tourizm pour zwenn avek prosen zenerasyon profesyonnel dan lendistri tourizm isi Sesel. En group Minis Tourizm ki pe asiste 69yenm rankont Komisyon Rezyonal Tourizm Nasyon Ini pour Lafrik ki pe fer isi Sesel, in akonpanny li lo sa vizit. Konman parti son progranm pour 69yenm rankont Komisyon Rezyonal Tourizm Nasyon Ini pour Lafrik, Sekreter Zeneral pour Tourizm kot Nasyon Ini, Manmzel Sheikha Al Nowais, in anmenn ansanm bann Minis Tourizm sorti dan diferan pei Lafrik pour zwenn avek bann etidyan Lakademi Tourizm, STA, e aprann plis lo zot formasyon e esanz lide lo lavenir sa lendistri. Pour bokou bann etidyan, sa vizit ti en loportinite memorab pour zwenn enn bann lavwa pli enportan dan lendistri tourizm lo nivo mondyal. E pour Liam Dunienville, i ti en moman lafyerte ek lenspirasyon. Pour mwan, en privilez avek tou sa learners ki'n vini ozordi, en privilez pour nou kapab zwenn avek sa madanm e nou'n ganny loportinite pour nou demann li kestyon. E i annan bann inspiring words ki'n ganny dir ozordi, i annan bokou bann motivasyon ki'n ganny donnen, ki mon krwar i motiv nou as a learner here in Seychelles ki pe study tourism. Akoz i pa fasil, vre i pa fasil, parler menm dan lenstitisyon kot ou pe ganny presyon, ta keksoz. So, i annan manrmay anvi kite. So, sa bann motivasyon, lankourazman, mon krwar i pou fer nou ariv lwen dan lavi. Sa vizit in osi ankouraz bann etidyan pour mazin pli lwen an term bann diferan loportinite ki annan dan sa lendistri. Pour Léa Etienne, sa leksperyans in ranforsi en lanbisyon personnel ki pa zis pour travay dan lendistri tourizm en zour, me pour evantyelman pran en rol leadership. Mon pe study travel and tourism, but mon dream big. Mon ti a voudre war mwan en zour petet lo tourism board. Ti annan bann ti statement pour dir i annan zot ki'n konmans vreman ba. E menm Secretary General li menm in arive vin big ozordi. E sa in ankouraz mwan en pe plis pour en zanfan ki pe study travel. Zisteman, Minis responsab pour tourizm, Amanda Bernstein, i dir ki sa loportinite pour bann zenn ganny sans angaz avek bann dirizan enternasyonal i enportan pour zot devlopman personnel dan sa lendistri. SG li menm ki'n demande pour li zwenn bann zenn e nou'n met sa dan son progranm. E bomaten nou'n fer en konversasyon fantastik avek zot. Zot in demann en ta kestyon lo ki rol UN Tourism i annan pour sa lendistri e ki i annan pour dan lefitir pour bann zenn ki pe rantre sa sekter. E sa konversasyon ti vreman fantastik. E Secretary General osi, ler in kite, mon krwar in ganny en pe lide osi, bann demann ki bann zenn in met devan li. Li menm li in dir ki i rekonnet ki nou bann zenn etidyan, zot menm zot sa fitir sa lendistri. E bann sanzman ki nou pe vwar dan sekter, se zot ki pou deal avek. Sa vizit ti osi en leksperyans ki'n tous bokou etidyan personnelman. Colin Volcy, en etidyan STA ki'n fer letid nivo diplonm avanse dan lospitalite. Mon'n swiv en course dan lospitalite, Advanced Diploma, pandan 3 an. Nou'n vreman persevere. It was a big challenge. Mwan, mon en mature student kot ADHM li menm. Lospitalite in toultan dan mwan, mon feel konmsi mon anvi fer dimoun feel special, ganny en unique experience toultan. Mon pe look forward pour mon build up a career in tourism in the future. E sa in vreman ed mwan, mon war bann loportinite ki UNWTO i pe anmennen. Anmenmtan ki sa vizit in donn sans bann etidyan pour enterakte avek bann envite enternasyonal, in osi fer zot rapel ki lavenir lendistri tourizm i pou en zour dan zot lanmen. E apre zot vizit kot Lakademi Tourizm, ansanm avek Sekreter Zeneral pour Tourizm kot Nasyon Ini, sa group Minis Tourizm sorti Liberya, Ghana, Lazanbi, Gine-Bisaw e Botswana, in al kot Sant Biodiversite Nasyonal Barbarons pour plant pye dibwa an souvenir zot vizit isi Sesel. Sak minis in plant en diferan pye dan non zot pei respektif, ki enkli bann diferan lespes andemik tel ki bwa merl, bwa gro lapo, bwa joliker, parmi plizyer lezot. Sa delegasyon in osi ganny sans fer en letour Sant Biodiversite Nasyonal, kot zot in osi aprann plis lo zefor Sesel pour konserv son biodiversite plant inik e promouvwar soutenabilite lanvironnman. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, i dir ki sa vizit i en loportinite pour montre sa lyen ant konservasyon lanvironnman ek tourizm soutenab ki Sesel i pratike. I enportan ler nou anmenn sa bann dignitaries isi, ki zot konpran en pti pe bann valer ki Sesel nou atas avek nou pei, e nou konnen nou lanvironnman, nou biodiversite, i enn nou bann gran valer, i sa ki lendistri tourizm i ganny bati lo la, e fer zot konpran, realiz lenportans prezerv nou biodiversity, e konpran en pti pe ki nou annan dan nou lanatir, fer zot partisip dan en aktivite, plant en pye dibwa, i fason pour fer zot mazin nou bann valer ki zot kapab koz lo la, e al met an pratik osi ler zot retourn se zot. Nou osi enplik enn nou bann klib tourizm dan sa aktivite la, Biodiversity Centre, pour montre pour dir Sesel, nou pe konmans valoriz zot depi byen tipti, nou pe konmans enplik zot depi byen tipti, akoz parey in ganny sorti dan konferans, ki mannyer ou ankouraz ou zenn antre dan lendistri, se par konmans ek zot depi tipti. So, pour nou ti enportan ki nou fer zot interact ek sa bann minis la, partisip ansanm, pour zot i en fason pli fasil pour zot mazin sa bann aktivite ki Sesel pe fer pour promouvwar. E Avani, parey ou war, i the sponsor, the adoptive parent pour Grand Anse Hospitality Club. Zot osi, zot in la pour donn sipor. So, i en fason pour nou showcase nou bann diferan linisyativ dan departman osi tou. Lakonpannyen Airtel in lans son network 5G lo marse telekominikasyon isi Sesel. Sa in vin ansanm avek plizyer package pour internet kot lakour e osi pour mobile. Lakonpannyen telekominikasyon Airtel i lans son network 5G isi Sesel. Sa pou permet bann kliyan sa lakonpannyen ganny internet pli vit e vwar bann video ki pli kler e pli bon kalite, parmi lezot lavantaz. Managing Director Airtel Seychelles, Eddie Kapuku, i dir ki sa lakonpannyen in analiz byen bezwen son bann kliyan e ki benefis ki i kapab anmennen pour zot. 5G with Airtel is designed to deliver ultra high speed to the customer and for use cases which require speeds. And the way it's engineered, it will helping us to deliver up to 500 Mbps speed. But what does actually 500 Mbps means to us? What does 500 Mbps means to the community? It means a seamless digital life. It means your kids downloading an educational module just in seconds. It means you can do from the comfort of your home, do some real video, international video conferencing without having any hiccup. And also people can stream simultaneously without that frustrating buffering wheel. This is what 5G can bring. Zisteman, avek lentansyon anmenn pli bon servis pour son kliyan, Airtel in travay lo serten nouvo package pour telefonn e Wi-Fi. E la pour Wi-Fi, i pe osi travay avek SBC pour ki letan bann zofisye Airtel i enstal zot router, zot fer en sel enstal SBC Plus lo bann smart TV zot kliyan, e si napa smart TV, zot pe ofer zot kliyan ki pe aste sa nouvo router en set-top box SBC Plus a en pri redwir selman 500 roupi. Konsernan 5G lo telefonn, Airtel i averti son bann kliyan ki avek vites internet ki bokou pli vit e kalite video ki pli o, zot internet lo zot telefonn ouswa data pou al bokou pli vit osi. Be careful, vey byen, be cautious of zot telefonn, akoz nou konnen nou bann smartphones konmela, zot lafer data e zot lafer quality. Alor, lefe ki nou 5G network i ouver pour tou kliyan, alor, mon zis ti anvi dir zot, ensure ki zot get byen zot telefonn e swazir ki opsyon zot oule. Zot kapab swazir 5G, me ki vedir ki zot data pou ganny manze bokou pli vitman. Alor, lefe ki nou'n lans sa bann package en pe pli o. Me selman i pa anpes ou servi, akoz nou annan bann add-ons ki vin avek. Me selman parey mon'n dir, si ou santi ki ou lo en package ki en pti pe pli ba, e ou pa anvi 5G, ou kapab still al lo telefonn, met lo 4G LTE or 4G Plus. Koumsa i ed ou pour redwir konsonpsyon ou data. So tousala nou pran kont. La bann kliyan i bezwen antre dan setting zot telefonn, al dan network e swazir si zot pou met li lo network 5G ouswa 4G. E lo son kote, SBC in akey sa kolaborasyon avek Airtel, ki a ede anmenn son servis SBC Plus dan plis lakour posib. Sa servis SBC Plus i enn ase nouvo ki SBC i ofer, kot son bann kliyan i ganny akse avek plizyer lasenn televizyon e menm bann seri progranm sa lakonpannyen dan fason nimerik, menm atraver zot telefonn. Sa servis is a really good service. Si nou pe pans al en pti pe pli devan dan digital, dan konsomasyon, akoz this is where it is going. This is how people will be consuming konteni digital in the future. E it needs to start somewhere, and we are starting with this. E, be, apros SBC Marketing, si ou le en bwat SBC Plus, oubyen si ou le en subscription. Avan, ti annan dimoun ki ti pe ganny difikilte pour akse SBC Plus. Parey nowadays, nou annan televizyon ki smart, me selman ki pa pe permet ou pour download sa laplikasyon. So, sa set-top box li, i basically nou laplikasyon SBC Plus. Zis a matter of fact ki en set-top box ou konekte avek ou televizyon, e fodre ou fer sir ki ou annan en koneksyon internet. I annan bokou dimoun ki konfiz sa bout streaming aletranze. SBC Plus i disponib Sesel, aletranze ou pa pou ganny akse. Apre konteni, i annan sa bout 150 roupi par mwan. Li, parey si en dimoun i anvi anrezistre, i anrezistre lo SBC Plus, i pou ganny son Freeview package. Ou Freeview package pou ganny akse avek ou 12 lasenn televizyon gratwit san peye. Me par kont, si ou anvi akse nou bann VOD, ou bezwen pey 150 roupi. Lo la, nou fer nou lekip multimedia, nou upload bann konteni, parey My Retro, nou upload li episode 1 ziska episode 12. I basically parey nou Netflix lokal, selman i konteni lokal SBC. Si ou'n swiv lafet nasyonal ki'n fer resaman lo Stad Linite pour komemor 50yenm laniverser lendepandans Sesel, petet ou'n kapab enpresyonnen par sa demonstrasyon drone ki ti annan sa zour swar. Apard ki anim sa lafet, sa demonstrasyon ti pou osi montre ki mannyer bann nouvo teknolozi i kapab ganny servi. Anmezir ki fernwar ti pe tonm lo bann zil ki ti pe selebre 50yenm laniverser nou lendepandans, plizyer milye lizye ti tourn ver lesyel. En pti moman pli tar, plizyer santenn lalimyer ti aparet dan lannwit, transformen dan bann laform enpresyonan ki ti selebre listwar, linite e rev pour lavenir Sesel. Ti annan 2500 drone ki ti ganny servi pandan sa levennman. Sa i 50 an apre son lendepandans, kot Sesel in evolye dan diferan laspe, enkli teknolozi modern. Par deryer sa lekspozisyon drone spektakiler, ti annan en lekip enternasyonal ki ti konpri en zenn fiy aze 24 an sorti Larisi e wit zennonm sorti Dubai ek Malezi, ansanm avek 10 zenn Seselwa ki ti'n vin aprann. Mon vreman happy pour dir sa bann manrmay i ant 20 an a 26 an, tou sa ki'n vini pour zot kapab vin travay avek nou. E sa in trigger zot lentere. E la ki nou pe esey fer, nou pe regarde si nou kapab anvoy zot kot sa lakonpannyen pour zot aprann, so ki next year nou ava annan zot ki pe fer parey nou'n annan avek bann manrmay ki ti fer sa free jump pour parachute. Akoz sa lannen premye fwa nou'n annan Seselwa ki'n sote, konpare avek tou le lannen ti annan zis etranze. E pour zot osi sot aswar, i en keksoz en pti pe diferan. So, basically, drone show, tou sa bann keksoz nou vwar, i bann keksoz en pti pe diferan ki Pour 50 an, ou bezwen selebre li dan en lot fason. Malgre sorti dan diferan kiltir e koz diferan langaz, zot ti partaz en sel lobzektif, sa se kree en performans ki ti pou kit en souvenir inoubliyab pour pep Seselwa. Pour plizyer semenn, sa tim ti travay sanses, planifye e progranm sak mouvman e teste sak vol. Sak drone ti annan en rol presi, e sak segonn sa spektak ti depan lo travay lekip, bokou konsantrasyon e devouman. Vis Chairman Komite Aktivite Nasyonal, Penny Belmont, i koz lo ki mannyer son lekip in vwar performans e ki lazwa zot partaze anver en tel aktivite ki arive dan Sesel pour en premye fwa. Konman en producer, konman en dimoun ki spesyaliz dan medya, se toultan mon rev pour fer en show a la oter Sesel. Mon'n ganny sans plizyer fwa pour partisip dan bann National Day, me selman toultan ti en morso baze lo mon travay ki mon ti pe fer, swa CEO Lazenes, swa CEO e sa. Me pour prodwi en keksoz koumsa a la nivo, i mon premye fwa. 2019 mon ti fer, me selman ti zis lo laplenn avek bann zenn. Sa ki nou'n vwar konsep, ti'n travay detrwa nou ansanm, nou'n prepare pour nou kapab met sa konsep ansanm. E apre nou'n ganny led ki nou pa'n bezwen peye, akoz pour fer en drone show koumsa, i kout en kantite larzan. Me nou'n ganny en sponsor. Anmezir ki bann senbol nasyonal familye ti aparet par lao manm piblik, laplodisman ti rezonnen atraver stad. Sa spektak ti plis ki en demonstrasyon teknolozi, i ti en rapel ki dimoun sorti dan diferan nasyon i kapab zwenn ansanm pour kree en zoli keksoz. Zot travay ti vin en kado pour Sesel lo son zibile lor, en selebrasyon 50 an lendepandans ek rezilyans e linite. Pour sa lazournen nasyonal istorik, bann lalimyer par lao Sesel ti fer plis ki diverti. Zot ti tous leker e rapel tou dimoun ki lavenir pli briyan i enn ki nou bati ansanm konman en pep. Letan ki Sesel ti pe prepare pour selebre son 50yenm laniverser lendepandans, lekol primer Pointe Larue osi ti an plenn preparasyon pour zot 30yenm laniverser. Pour mark sa lokazyon, ki'n tonm le 21 Zen, sa lekol in organiz plizyer aktivite. Pour sa lokazyon, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, ansanm avek direktris sa lekol, Daniella Vidot, e en group zanfan ti koup en gro gato. Louvertir ofisyel lekol primer Pointe Larue ti fer le 21 Zen 1996. Tyermenn konsey sa lekol, Dokter Anne Gabriel, i fer resorti ki avan ki zanfan ti bouz dan lekol aktyel, zot ti swiv zot letid dan en batiman akote lekol segonder. Sa ti depi 1985. E apre, lekol primer ti deklar son lendepandans e sot lot kote semen. Zot ti retras zot lidantite e zot desten an 1996 e antre dan listwar 50 an nou pei konman lekol Pointe Larue Primer. Klase konman en pti lekol sa lepok, i ti sitye pros avek erport enternasyonal. E sa nouvo batiman ti vin en lenstitisyon skoler e lans son lenspirasyon e son laspirasyon. Together for the best. Anliny avek filozofi e polisi ledikasyon, kot en pep i kontinyen aprann e reste an kontrol son prop desten. Alor, i pa ti difisil pour lekol akey sa nouvo konsep an 2013, ler gouvernman ti etabli konsey lekol dan sak lekol. Lekol in konn levolisyon dan stratezi, dan polisi, dan metodolozi o nivo nasyonal e enternasyonal. In partisip dan konpetisyon e sorti venker dan en ta konkour. In akeyir plizyer personnaz enportan ki'n debark erport enternasyonal, sorti aletranze. In konn defet, in konn defi, in konn dese menm parmi lansenyan e parmi zanfan. De son kote, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, i dir ki selebrasyon 30yenm laniverser lekol primer Pointe Larue i enportan dan listwar e i moman pour osi reflesir lo listwar sa lekol. I dir ki 30 an i reprezant 30 lannen letid, lagrandisman, lakonplisman, lanmitye e lespri kominoter. Minis Pierre i azoute ki 30 an i osi reprezant tou en zenerasyon ki'n pas atraver baro sa lekol pour dekouver zot talan, konesans e konfyans ki'n form zot lavenir. Today, we celebrate not only the longevity of an institution, but also the positive impact it has had on the lives of countless children, families, and members of the wider community. Over the years, that vision has continued to guide the school through the commitment of those who have served before us. I wish at this point in time to pay a special tribute to the former leaders, teachers, and staff whose dedication, foresight, and determination laid the strong foundations upon which today's successes have been built. Touzour dan sa selebrasyon 30 an, sa lekol in rekonnet bann ansenyan e direktris sa lekol. Monia Alvis ti premye direktris sa lekol. Ti avek bokou lemosyon ki i ti partaz son temwannyaz. 30 an pase, mon ti en studies coordinator lot kote semen, akoz lekol ti ansanm primer ek segonder. Ler sa lekol ti ganny bati, premye fwa mon ti antre ladan, mon ti vreman emosyonnel, parey mon abitye ete tanzantan. Akoz ler mon ti regard sa grander lekol, mon ti mazin sa bann keksoz ki pou bezwen ganny fer dan sa lekol, mazin sa bann manm staff ki mon pou travay avek, avek led sa bann dimoun ki'n travay avek mwan, e menm i annan la ozordi ki ankor pe travay dan sa lekol ki ti travay avek mwan 30 an pase. Miss Bernadette Didon in fer resorti ki sa lekol in la konman en promes pour kominote e ki i santi li privilezye ki'n form son lavenir. In travay kot sa lekol depi son legzistans an 1996 ziska ozordi. Through these developments, I have embraced continuous learning and adaptation, always striving to meet the changing needs of the pupil entrusted to our care. Like any long and meaningful journey, these years have not been without challenges. There were moments that tested my resilience, patience, and determination. Sa selebrasyon pa ti pou pli gou san ki bann zanfan zot menm pa ti montre zot talan dan diferan domenn. Direktris sa lekol, Daniella Vidot, in de son kote remersye tou sa ki'n partisip dan sa selebrasyon. Kanta bann etidyan lekol segonder Praslin ki'n partisip dan sanpyona atletik, in ganny sa rekonpans ki zot ti ganny promet si zot ti fer byen dan sa konpetisyon. I ti propriyeter lotel Le Duc de Praslin ki ti fer sa promes, e la ki sa lekol in sorti premye dan sa konpetisyon dan kategori lekol segonder, Le Duc in organiz en dezennen pour zot e ofer zot lezot kado osi. I ti pandan konze piblik le 30 Zen ki lotel Le Duc ti akeyir bann etidyan lekol segonder ki'n partisip dan 46yenm sanpyona atletik. En dezennen spesyal ti'n ganny organize pour zot, me avan dezennen, i ti annan en prezantasyon kado. I ti annan en mansyon spesyal pour Leander ki'n ganny kat meday lor dan sa kat levennman ki'n partisip ladan. In ganny tit MVA dan Sesel, e i osi en record breaker. Son rekonpans konman record breaker, OK, Le Duc de Praslin pe ofer li Andrew, dinner for two, OK, pour sa achievement ki'n fer. So, felisitasyon. Anfet, tou etidyan lekol segonder ti ganny promet ki si zot anmenn en meday, zot pou ganny en rekonpans. E menm bann ki ti lo rezerv in ganny rekonpanse. Mon ti ofer zot en kontribisyon pour zot ale, e mon ti dir zot koumsa, si zot anmenn lakoup, mon ava fer en pti parti pour zot. E mon bezwen onor mwan sa. I annan 52 meday an tou. Two gold medal, nou pe donn 800 roupi, two silver medal, 600 roupi, e two bronze medal pe ganny 400 roupi. Si mon konnen i annan 52 meday, i vin en bon pti sonm. Avek sa lankourazman ki nou donn zot, mon krwar i ed zot pour kontinyelman travay dir pandan sa lannen. Spor i touzour en keksoz ki tir marmay dan drog, ki tir marmay dan move lenfliyans. Bann etidyan i dir zot pe santi sa sipor. Mon santi nou ganny vreman apresye, nou ganny vreman bokou rekonpans, e sa i en sipor ki fer nou anvi kontinyen dan ki nou pe fer, i enspir nou bokou. E i zis donn nou sa lanvi pour kontinyen bous pli devan e fer pli byen. Mon remersye tou sa bann dimoun ki'n la, ki'n ed nou, ki'n pous nou. Pour lekel sa enn ki'n ankouraz ou plis o coaching? Mon remersye mon bann coaches, Sir Sonny avek Sir James e bann lezot teachers ki'n la, ki'n pous nou, ki'n la pour nou, ki'n ed nou, kot nou mal, in koriz nou. E osi dan training osi, nou met bokou zefor. E osi nou paran osi ki'n la, ki'n fer zefor pour nou e anmenn nou dan lakour e retourn ek nou sen e sof, e nou dir zot mersi zot osi. Lekol osi i dir zot vreman apresye sipor bann paran ek ansenyan e osi sipor bann biznes. Me apard sa, i bann lantrennman serye ek disiplin ki fer zot sorti venker dan spor. Letan direkter lekol, Ian Collie, ti pe adres lodyans, i dir lekol i depan lo bann sipor kontinyel. Nou annan en sel segonder Praslin, nou napa, selman nou apel li Praslin Segonder, napa Grand Anse Praslin, napa Baie Ste Anne Segonder, i Praslin Segonder. Me ledikasyon in ariv en letan kot nou pa kapab travay an izolasyon. Nou bezwen travay avek nou bann partners. E lekel nou bann partners? Se bann businesses, ok, bann lezot dimoun an deor. E avek zot sipor, nou war nou kapab fer bokou sikse. E sa i anmenn nou alafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.